Uummannami septembarip qulaaluaani 2023-mi ullup qeqqaniit nalunaaquttap akunneri 24 kingumunaasiit arpattoqarpoq. Arpannermi aaqqissuusseqqippoq timersoqatigiiffik Cyclocross. Arpannermi inuppaalussuit peqataapput. Aamma aaqqissuussaq taamaattoq ilaatigut Nuummi ingerlanneqarsimavoq. Isiginnaarluarisi. Nuummi massakkut aamma uagutsitut ingerlatsipput. Ulloq qeqqani aamma arpanneq aallartippoq. Aamma aqagu tungaanut aat ingerlassapput. Naluakka taakkua qanoq ikatsigersut arpattut. Neriuppunga aamma katersaqarluassasut. Uagut aamma arlaqalaartunnguanngorput isertitagut. Oqaatigisinnaagaluarpoq massakkut. Qanoq maqaasinartigippat uku ikiortigilluartakkasi massakkut maaniinngitsut ukiut marluk kingulliit kingumut eqqarsaatigalugu? Assorujussuaq maqaasinarpoq. Attaveqaqatigiissinnaagaluarluta, ikioqatigiissinnaagaluarluta ungasianniit kisianni maqaasinarujorujussuarput, sualupput anguteeraq. Anguteeraq maqaaserujussuarpara. Sualuppoq imaattumut. Makkununnga pikkoriffeqarami ila uunga aamma pikkorikkaluarluta kisianni uagutsinni suli taanna pikkorinnerugami. Taava ikiortaarluarujussuartartuugamik taava qiimmalluni qiimmassaasarneri. Inunnut tiguaasinnaaneri tamakku aamma maqaasinarput. Siullerpaamik ukiut marluk matuma siorna qassit 50 sinneqalaarnikuupput peqataanikut, taava ukiut kingulliit 100 sinneqarami peqataasut, taava massakkut 60 anguaat sinneqalaarinnikkuni peqataasut massakkut. Kisianni peqataaniarneq ammaannassooq, peqataaniartut tamarmik tikilluaqqusaapput. Taamaatinngajalernissatta tungaanut. Nalunaaqutaq ullup qeqqanut arpattut aallaannaqaat. 11-nik ukioqarpunga. Qanoq arpatsiginiarpit? Asuuk. Naluara. Massakkut qanoq arpatsigereerpit? Maannakkut qulaaluaagunarput. Aqagu tungaanut arpattoqarniarpit ilaaginnavinniarpit? Angerlassuunga, sinilaassuunga. Aqagu arpakkiaqqissuunga. Maanga apuukkaangavit arlaannik sutortarpit? Tamulungassanik tamussertarpunga peqqinnartumik. Arpannermi qanoq tapersersuitigivit? Arpannermi tapersersuisorujuuvunga. Ukioq manna aatsaat siullermeerlunga peqataavunga. Ernerput peqataarusummat tapersersorlunga. Taavalu soralunga peqataasussaariarmat. Taavalu nappaassuarmik eqqugaannikut aamma tapersersorniarlugit peqataavunga. Imatut aalajangersimasumik eqqarsaateqanngilagut arparusaassuugut massakkut 7 kilometer anguarput. Massakkut arpaqqilaariarluta imaassinnaavoq unnugu paasinarsissaaq arpaqqilaartugut kisianni aamma aqagu arpaqataaqqissuugut. Oliver arsartarpoq. Uanga arpattarnikuugaluarpunga kisianni massakkut uninnganera sivitsoqqavoq kisianni taamaakkaluartoq peqataavunga massakkut. Kisianni ilaqutariit ilutsinni timersorneq ingerlasorujussuuvoq. Soorunami misigissutsikkut aamma attortinnarpoq. Aamma arpaqataasut ilaat saneqqutilerlugu misigissuseq takkuppoq soorlu tussunngulaarlunga misigitallappunga aamma. Uummannarmi immaqa nalunngerigaat uanga mersortartuuvunga, taava namminersortuuvunga DKM Designimik ateqarluni namminersortuuffiga. Tapiissuteqarnikuuvunga, tassanilu aalajangerneqarpoq arnani aningaasanik katersinerpaasimasup pinnatassarissagaa tapiissutigisimasara una. Assuarluni atorneqarsinnaavoq, immaqa soorlu kalaallisoorluniluunniit assigiinngitsunik ilusilersorlugu atorneqarsinnaalluni aamma nammineq aalajangersinnaavoq pinnersaasivinngerusukkaanni imaluunniit arlaannik sunulluunniit atorneqarsinnaavoq. Qanoq misiginarpa aamma tunisilluni taamatut? Soorunami nuannerpoq aamma tulluusimaarnarpoq, tunniussaqarsinnaalluni. Nuannerpoq. Ernutakka, niviarsiaraq nukappiararlu. Viulak Maakulu. Arparusukkamik tapersersorlugit tassa peqataatippagut. Tapiisoqartarpat ernutatit? Tassa. Ilaquttat qanigisaat aamma kammalaattai aamma tutsiupput. Ikisillutik. Nuanni. Qilanaarnermut ullaalaannguaq ullaakkoorsiorput. Arparusunnermut. Tuppallarnaq. Nuanni. Aamma meerannguit paasinnittut nuanni. Assorujorujussuaq. Taannapaak tassanngaannarluni oqaqqaarani takkuttartoq annerneqisoq. Kisianni taamani meerannguaninngaanniit inersimasut utoqqaallu tamarmik tapersersuisut nuanni. Assut. Cykelcrossimi siulersuisuni ilaavunga. Taava massakkut arpatsitsineq aallarteqqammivoq. 24 timer, 2023 ingerlanneqarnera aallarteqqammivoq. Taava tassani uanga peqataasut nalunaarsorpakka. Taavalu aningaasat katersugaat ikkussuullugit. Cykelcross aallarteqqaarmalli paasigakkulu siunertut sunaasoq taava tapersersuillunga peqatigilernikuuakka. Aallarteqqaarmatali peqataaffigaakka. Nuannertorujuuvoq taamatut suleqataalluni. Siunertut taama kusanartigisoq peqataaffigaakka. Maqaasinarpoq anguteeraq ataqatigiissaarisorput aallartitsorusarpullu. Assorujuk maqaasinarpoq. Aamma ilagut Luula aamma maqaasinarpoq. Ikioqatigiilluartaratta assorujuk ataqatigiilluarluta aaqqissuussat ingerlakkaangatsigit. Nuannaarutigisorujuuarput sineriammi siaruaappasilerami. Nuummiut ingerlatsipput aamma massakkut. Nuannerpoq taanna assorujuk. Imatut allaanerugaanngilaq taamaallaat allaanerusutaalaarpoq inuit peqataasut massakkut ikinnerulaarput. Kisianni naatsorsuutigaarput ilaartoqqissasoq aamma taamaattaramik pisut aallartereeraluartoq ilanngussuuttoqartarami. Aamma tamanna naatsorsuutigivarput. Taamaammat nalunaarsorusaaginnaavippakka nutaat takkussuut ikkussuullugit. Exilimut ikkussuuttaarpakka inuit peqataasut aqqi. Taavalu qassit kilometerernera ikkussuutissavakka, opdaterertartussaavoq 2 timikkaarlugu, 2 timer qaangiuppat marlunnut. Uku angusat siulliit ikkutissavakka taava, taavalu kilometerimik qanoq akeqartitsigaangata taakkua aamma ikkullugit. Taavalu inuit ataasiakkaat inummut aalajangersimasumik tapiissutaat aamma taakkua ikkussuullugit atiisa nalaani. Uanga Piitamik ateqarpunga, aamma siorna arpaqataaqqippunga. Arfineq-pingasunut ukioqarpunga. Tredje klassivunga. Arsartartuuvunga timersorlunga. Anaanaga ataataga unnuk arpassaaq. Taavalu aamma Qarsoq aammalu Kristian. Taakku. Tassa aamma imaattorsinnaavara. Piareersarnera aallartippoq. Naamik, immaqa ullut 14 qaangiupput. Taava aamma ataatsimik naapippugut qasseriaannaq. Immaqa marluk. Pingasorianngikkutta naapisimaarnikuuvugut. Taava kisianni kroppeqaratta siulersuisut tassuuna imaattuinnartarpoq. Allaqatigiilluta uagutsinnut attaveqaqatigiittuaannavippugut. Ukiut siornakkunni aallarteqqaarmata ikiuuttaraluarama. Massakkut una eqqarsaatiginerullutik ikiuunat peqataannginnarpugut. Tapertittaruttaarpoq massakkut. Annertulaartumik katersaqarpoq. Una arfineq-aappassaa aallarpoq uanga sisamassaa. Qanoq arpaqataatiginiarpa? Assut eqqarsaatiginngilara taanna kisianni takittaraama immaqa. Ikioqatigiilluarpugut aamma qujanartumik, taava aamma siulersuisoqatigiit ilaa aallarnikuugamik Luula Nuummiippoq, aamma taanna malinnaasugaannarpoq, aamma angutera Danmarkiminngaanniit ikiortigisarparput. Arlaannik piffissaqarfigigaangamitigut ikiupallattarpaat. Massakkut assut ajornartorsiorpunga. Katersuiffipput. Iserfigisinnaasagut. Nutaanngorpoq una atagu. Neriuppunga massakkut ajunngitsoq. Nutaaq nuigaluarpoq uku aamma una toorsinnaanngilaq. Taanna taamaallaat killittumik takusinnaavakka soorlu pinerpoq. Massakkut unnuk qulaaluanngorilaarpoq, qanoq ingerlavisi? Tassa ingerlapput suli, ingerlarsorput. Meerartaqarluta inersimasortaqarpugut suli. Qanoq annerpaat imaluunniit siulliit kilometerit qanoq inissimappat? Qassimmaa maratonerpat pingasut? Tallimat. Siullersaat 55-ilerpoq. Siullersaat 55-ilerpoq. 55 kilometer. 55 kilometer. Ja. As. Paninnguaq. Unnulermami arlaatigut ikilippat ilaasut imaluunniit qanoq? Ikilipput. Ikiliartorput. Arpat. Ukiut tamaasa imaluunniit taamaattarpat? Ukiut tamaasa taamaallerani ikilisarput. Tassa peqatigiiffitsinni taanna cyclocrossimi Neriuffiit Kattuffiat pingaartipparput, taanna nunatsinni kræftimik nappaateqalernikuni kisiartaavoq. Taamani peqatigiiffinni katersuiniussisartut nunatsinni sinerissatsinni. Taannalu toqqammavissaqarmat tapersersornissaanut taamani peqatigiiffimmi cyclocrossimi tapersersorparput toqqammavissaqarmat. Taannalu kisiartaalluni nunatsinni kræftertunut katersuiniussisartoq. Taamaalilluta katersuiniaqataasalernikuuvugut tassunga. Assut amigaatigaavut soorlumi Anguteeqqakkut Luulalu. Taakku annertoorujussuarmik ulapittaramik aamma illamimmi ikiuuttartut aallaqqagamik. Kisianni taamaakkaluartormiaq aamma ikiortigissaarluariaratta annertoorujussuit suli piareertaalerput timitalersorput ingerlalluarpoq. Nuannaarpugut aasiit taqqamanilu nerrittaarlutik illavimmiorissagaluarlutalu nerisassaqartuaannavikkami ullumi aallartinnerani taavalu arfineq ingaaqqarluni taava aamma ullaassaq immaqa marlunuugunarpoq aamma suppeqartussaavoq taava ullaakkut arfineq missaaniigunarpoq ullaakkorsiutit aamma piareeqqassapput. Tassa tamasissiissaqartuaannarpoq taavalu qamani aamma piumasut qasuersillattaallutik katersortarfittaani. Nuannersuummik aasiit ingerlavoq qanilaarfiunerujussuartut aasiit atorneqarpoq inuusuttuaqqat, meeqqat, inersimasut utoqqaat tassami kikkut tamarmik qanilaarnerujussuarmik ataatsimoorlutik nuannisaarput. Nuanneqaaraasiit taanna aaqqissuussaq. Aaqqissuussamik. Tapersersuinera annertoorujussuuvoq. Cyclocross tapersersorusunnartorujussuuvoq. Ineriartornera ingasikkami. Taava illit suna suliarigit? DJ-ertuuvunga. Tassami appisimaartuuvunga. Arpallit qanga aallartippit? Ullumi ulloqeqqanut. Massakkumut qanoq arpatsigaarpit? Massakkumut 51 kilometer. Qanoq pilersaarpit qanoq sinnera? Pilersaaruteqarpianngilanga immaqa paniga iteriarpat paasinarsissaaq qanoq arpaqqitsigissanerlugu. Eqqarsartungaana ataatsinut unikkallarniarlunga. Qanoq tapersersuitigiviuk aaqqissuussaq? Assorujuk tapersersorpara. Tapersersorujussuarpara aningaasatiguinnaanngitsoq kisianni aamma peqataanikkut. Eqqugaasartorpassuit. Asasallu annaanikuusat tamaasa eqqarsaatinniitsillugit tapersersorujussuarpara. Qujanarpoq, aamma neriunnarpoq suli illoqarfinnut allanut ikannerusunut suli aamma siammarsinnaassasoq. Misigitikkusunnaqaaq allarpassuarnut. Arpaffiusartoq sukkatsillugu takulaariartigu. Qasuit? Immaqa kisianni iluarpoq arpattaarluni taamani. Soqarpa maani haali iluani? Kakaaqarpoq, pooroqarpoq. Merillattaallusi millannaavit? Kisianni suli poorut ussinngilakka. Suninnga suliaqarpit? Illavimmi ikiuuttuuvunga. Taava assigiinngitsunik ikiuuterusunnikuugama. Soorlu assigiinngitsunik poortunik pingasunik assigiinngitsunik sananikuuvunga pilliutissat ilassaat taava igaqataallungalu. Tamakkuninnga kaffi, te najoqqagassat. Tamakkuninnga sanasaqattaarpugut inuit marluk pingasuulluta. Nuanneq pilluaamisaarneq isigalugu taamanna nappaassavara kræftimut tunngatillugu iliuuseqartut meeqqallu inersimasut utoqqaallu taamani peqatigiinnera assorsuaq pilluarnarpoq isigalugit nuannisarpasikkamik aamma. Tassa ukioq manna aatsaat siullerpaamik ikiuukkama kisianni imaat, unnuakkut arpatsitsinermi, taavalu Sikumut arpatsitsinermi ikiuunikuugama ataqatigiissaarinerit assut torraanikuugami ima aamma maqaasinarpoq ataqatigiissaarisut imannak mikrofonikkut oqallattaallutillu taamani qiimmassaasut. Taakkortaatigut assigiinngitsunik maqaasinarput. Aamma siulersuisoqataasut assut tusallattaajuarpunga maqaaseqqakkaat. Tupinnanngitsumik aamma eqeersimaaqigami taakku. Nalunaaquttap akunneri 24 qaangiutilerput. Tikinnerat naggasiullugu takoriartigu.